Kojer bannu. Yabura kan namsa bille nya dakto. Sangoni gatopé. Pura yerto. Hello, Mising régam kumrígsudung, Nibin Kro channel sokké. Silo ngo photo sé dikapé gídung Dolpa dolu so. Odokké photo sé imang ora agotpé ngo kangkinsubopé Dolpa so konang kuro amin ko taiyé, okko min misi. Ngokkom Tora Tai émta. Mamoni Tai. Namaskar, ngokkom Niramoni Tai émta. Namaskar, ngokkom Hewali émta. Supak ngo kapé kapé photo sé idusin nolu mo kamoyé, supak nolu katíl duto. Sampai mulangka. Oke. Sok, sok, tumulang tanya ko. Sok, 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 tumulang pé. Sok berhitung. To. Tolo bisa to. Édémpé ma, kanggu ma. Kanggu ma né. Bekker kangguran nom, kangguran nom, tara dum kota. Kojer bannu. Yabura kan namsa bille nya dakto. Aro bekka, aro bekka. Gílato, gílato, gílato. Aro da. Aro. Nobe kinsuda. Sangoni gatopé. Yerto. Pura yerto. যিমান পাৰে। নাম্বাৰ আপনি 10 টকা, 10 টকা কৰে। Mittu do, ako, kudu sedang, ako na to. Sabar to, sabar yerto, 1 kg kopé. Pura yerto. Menden to. Gílato. Dakto. Tolo bahasa to. Gílato. Aro. Iya dakto. Tatu ke tuna mo dakto, seko tuna. Ajo ko gít gato. Aro mane mulat duna pito pé ekhon aro, ampa solat duna. Yerkam taiyépé. Aro 1 kg kopé. 1 kg kopé. Aro yerto. Gít garu pun duna, gít pun duna pida. Ayo ganggam to. Seko gíra tutang nama dakto. Ajo ganggam to. Latut dong ampa sabdan tupé. Odokké télé akon télé tuto tumto. Gídé gémang yam. Gíd gébla ye séko tutang nampé. Aru gato. Édémpé ma, ajo ganggamto. Aru ajo kora. Latut ajo ketar nam pito. Ajo gora tunamampé ajo ganggamto. Hotel banno. Aido. Sob barang dé. Sob yerto. Yerto, yerto, hop, okay to, bolento.